Tere hommikust, sõbrad! Rõõmnäoleid kõiki! Vau, me elame ühel palavavam ajal. Ja ära lase ennast petta. Ma muidugi ei selle särgiga, vaid käin palja alakehaga oma kodus ringi. Aga soojus on midagi, mis mulle alati meeldib, nii et ma ei ole tegelikult selle vastu. Aga eile, kui meil oli meestekas siin ja toas oli 31 kraadi sooja, siis oli näha, et mõnede meeste silmad tahtsid kinni vajuda soojusest ja maos olevast toidust ehk verest, mis seedimisega tegeles. Aga täna on uus päev, ma kuulen, et läheb veel soojemaks. Halleluja! Vägev! Kariibi mere saare ilmastik on siin meie keskel. Ma lugesin jälle või hakkasin lugema ilmutuse raamat. Mõni ütleb selle kohta, et see on ilmutuse raamat. Tegelikult see on pigem ju Johannese nägemus. Ja kui sa loed, siis sa näed, et see oli ilmutus, mille Jumal andis Jeesusele. Nüüd, ilmutus on midagi, millest sa saad aru. Midagi, mis läheb lahti pilt sinu silme ees. Sa mõistad selle asja üksikasju, sa mõistad selle asja sisu. Nii et... Jumal, isa, andis Jeesusele ilmutuse, mis tegeles maailma lõpu aegadega ja Johannesele anti seda see kui nägemus. Nii et Johannes ei pruukinud kõigest või paljudest asjadest üldse aru saada. Aga me teame, et tasapisi Jumala vaimu õpetuse näel me oleme mõistnud ja maailma sündmused on nagu aidanud lahti avada neid mõtteid ilmutuse raamatust. Aga ilmutuse raamat hakkab pihta kirjadega seitsmele kogudusele. Need Jeesus seal ütleb Johannesele, et ma tahan, et sa kirjutaksid nendele kogudustele. Ja need kirjad olid adresseeritud koguduse inglitele. Need mõned võtavad seda kui müstilist, vau, oma vaimu kõditavat sõnumit. Inglid, kogudusel on oma ingel, vau. Ja inglile saab kirjutada kirja. Ja ma arvan, et sa saad niisama vähe kirjutada kirja inglile kui jõuluvanale. Inglid kahtlemata toimetavad meie ümber. Laulude raamat ja heebekiri ja teised kohad näitavad meile seda. Aga vaevalt sul tuleb kirja kirjutada inglile. Siin räägitakse pigem koguduse pastorist, sõnumitoojast. Sest kreeka keeles algtekstis sõna angelos oli täpselt sama, mida kasutati sõnumitooja või ingli puhul. Nii et kui lahingust saadeti teele sõnumi viia või sõnumitooja, kes jõudis näiteks kuningani kuningapalees, siis ta oli angelos. Teda võis kutsuda ingliks või sõnumitoojaks. Aga ma tahan väikse momendi võtta tähelepanu pöörata sellele esimesele kogudusele, kuhu Jeesus lähetab siis sõnumi Johannese kaudu ja ta ütleb, et Efesuse koguduse inglile kirjuta, Efesuse koguduse sõnumitoojale, pastorile kirjuta. Nõnda ütleb see, kes neid seitse tähte peab oma paremas käes, kes kõnnib seitsme küünla, kuldküünlajala vahel, need kuldküünlajalad olid siis kogudused, eks ole. Ma tean su tegusid ja sinu tööd ja su kannatlikust ja et sa ei või sallida kurje. Ja oled läbi katsunud need, kes endid ütlevad apostlid olevad, aga ei ole ning oled leidnud nad olevad valelikud. Ja sinul on kannatlikust ja sa oled kannud raskusi minu nime pärast. Ega ole raugenud, aga mul on sinu vastu, et sa oled maha jätnud oma esimese armastuse. Nüüd me oleme palju jutusi ilmselt kuulnud sellest kirjakohast lähtuvalt, kes pole nii. Nii et see oled võõras teema. Siis mõtle nüüd, kus sa oled langenud ja paranda meelt ja tee esimesi tegusid, aga kui mitte, siis ma tulen su juurde ja lükkan su küünla jala tema asemelt ära, kui sa meelt ei paranda. Vot. Efesuse kogudus oli üks jõulisemaid, elujõulisemaid, väelisemaid
kogudusi seal Väike-Aasias. Ja ajalugu, kirikuajalugu kinnitab, et Timotus, Pauluse selline esmane jünger ja armastatud vaimulik poeg oli pastoriks seal ja on ka selliseid analüüse tehtud, et seal võis olla oma tippajal tuhandetega inimesi liikmeid, isegi võibolla 10 ja rohkem 1000 inimest. Nii et tegemist oli väga suure vaimuliku tööga, liikumisega. Me loeme, kuidas Paulus kirjutab Efesuse kirja või Efeslaste lehe ja tegelikult see on üks parimaid kirju Uues Testamendis kirjeldamaks, kuidas kogudus on läheb, kirjeldamaks, kes me oleme Kristuses Jeesuses ja tundub, et sellel kogudusel oli parim õpetus, kus pole nii Paulus ise veetis seal cirka 2 aastat õpetades seal, lõpuks oli Timotus seal ja kiriku ajalugu räägib veel ka, et apostol Johannes Kristuse üks talle apostlitest, ainukene, kes suri loomuliku surma, kes ka kirjutab ilmutuse raamatu, oli märkimisväärse aja oma teenimisest elust siis veetis Efesuses. Nii et mõtle selle peale, kui su koguduses on Pauluse enda jünger Timotus pastoriks ja üks vanematest on talle apostel Johannes ise, armastus apostel, vau. Wow. See pidi olema võimsalt varustatud kogudus ja mida sa hing veel tahad, kas pole nii, eks ole. Ometigi me loeme ilmutuse raamatust, et seal olid juhtimises väljakutsed ja koguduses terviklikult. Ja tegelikult ajalugu näitab seda, et Efesuse kogudus kadus ära. See likvideerus ja keegi täpselt ei tea aega ka kuskil 200 aastat peale Kristuse AD, ehk see on peale Kristust. Ja üks suur põhjus, miks Efesuse kogudus ekraanil kadus, oli kahtlemata see, mida me loeme siin, et sa on maha jätnud oma esimese armastuse. Te esimesi tegusid. Loodus ei salli tühje kohta. Me teame seda. Ja kui me ei ela tões, ilmuvad meie ellu valed. Kui me ei armastu Jumalat, meie armastus kandub üle teistele asjadele. Inimesed leiavad ennast põnevil olevat maailma asjadest, teistest filosoofiatest, teistest nii-öelda eluväärtustest. Ja muidugi Timotuse kirjad, mis on samuti kirjutatud sisuliselt Efesuse kogudusele, aga küll koguduse vanemale Timotusel. Paulus hoiatab mõlemis kirjas nende valeõpetuste ja valeõpetajate osas. Seal isegi räägib 2 konkreetsest mehest, eks ole, Hymenaios Aleksandros, kes on oma usu suhtes põhja läinud nagu laev, kuidas ma olen annud, et saatan on meelevalda. Nii et väga tõsised võitlused toimusid just selles valdkonnas ja valed või valed õpetused nagu piirasid seda Jumala kogudust kogu aeg. Ja tegelikult ega me elame sarvasel ajal täna. YouTube'i levik ja kõik see materjalid, mis on täna internetis kätte saadavad, see valeõpetuste jõudmine meieni on lihtsam kui kunagi varem. Ja tihti ka nagu heade tiitlite taustal me ammustame ja võtame vastu teisi õpetusi, mis ei ole meie koguduse koja õpetus ja tegelikult lähe kokku ka Jumala sõnaga. Aga see ütleb meile seda, et me vajame tänasel tundil, kus me elame, hoida oma esimest armastust alal. Ja see esimene armastus on armastus Jumala vastu, armastus tema sõna vastu, armastus Jumala koguduse vastu. Ja arvata, et ma olen juba kuskil maal oma asjadega, on suur pettus. Ma olen teinud seda viga ise mitmed korrad oma elus, kus ma olen mõtlenud, ma olen selle vaimuliku tööriistaga tegutsenud mõnda aega. Ma olen juba aastakümneid deklareerinud Jumala sõna
ja seisnud usus ja tunnistanud seda asja ja mul aitab, et mul või mitte aitab, aga ma teen vahe sisse. Ja ma mäletan neid kirjakohti peast. Okei, väga tore. Mälestus kartulist ei toida sind, kas pole nii. See, et sa võid täpselt mäletada, kuidas kartulis alat võrus olja maitseb. See, et sa mäletad seda, ei toida sind, kui su kõht on tühi, sa vajad seda rosollit isegi süüa. Sellepärast ka, kui ma mäletan seda kirja kohta, ma võiks seda tsiteerida. Okei, siis tsiteeri Jumala eest, deklareeri seda, kuuluta seda, pane oma usk tööle, usk vabastatakse sõna läbi. Need relvad töötavad ja me vajame hoida oma vaimulikku tugevust selle tunnil, kus me elame. Vaenlane on väljas luuramas, et kinni saada, leida kohta, kus haarata. Ja sina ja mina peame selle vältima või välistama selle läbi, et me tugevdame oma seesmist inimest iga päev. Tea, kellega Jumal on sind ühendanud, juuri ennast sellesse kohaliku kogudusse nüüd. Igasugused asju tuleb ja kerkib ka tänapäeval ja igasugused õpetusi on. Aga ma mäletan, kui ma olin ülikoolis, seal räägiti traditsioonist ja kui ühest väga olulisest aspektist kiriku nagu fundamendina. Ja ma alguses ei olnud vaimustunud sellest mõttest, mingi traditsioon. Eriti kui ma olin noor kristlane, siis ma lausa mõtlesin traditsioon. No see on viimane asi, mida tuleb teha. Me käime Jumalaga, Jumala elu on kõik, mis me vajame ja igasugune vana traditsioon tuleb välja visata. Ometegi on ka vägi traditsioonis ja ma ei räägi siin religioonist või kinni jäämisest mingissugusesse mõttemudelisse, millest Jumal on ammu edasi liikunud. Aga ma räägin sellest, et midagi, mis on õige, midagi, mis on eluliselt tähtis, sa hoiad seda traditsionaalselt oma elus käimas, sa ei lase selle minna. Ja ma olen pidanud võitlema oma vaimulikus elus ja juhina, vaimuliku juhina õige õpetuse eest koguduses. Palju. See ei ole olnud lihtne. Ma olen kaotanud inimesi. Inimesed on solvunud. Mu vastu on olnud palju kriitikat. Aga ma olen pidanud seisma selle õpetuse eest, mis käib kokku Jumala sõnaga. Ja ma olen alati olnud valmis olema välja kutsutud, kui keegi ütleb, et istume maha ja arutame seda Jumala sõna valguses. Et miks arvad, et sulle on õigus. Ja selles mõttes selle traditsioon, et ma olen osa ühest tugevast ajalooga, kogudusest, ühest liikumisest. Okei, uusi kogudus tuleb ja see on kõik väga hea, ma olen sellega igati nõus ja ma tervitan neid. Aga ole kindel, et sa oled osa ühest grupist, mis usub ja seisab Jumala sõna. Ja et sul on hea karjane ja sa toetad teda seisakus temaga. Nii et nendel aegadel, kus me täna elame, me elame selles samas võtmes nagu sarnaselt Efesuse kogudusega. Meie ümber on väljakutsed, väljakutsed, väljakutsed. Ja mõtle, Uue Testamendi kõige eeskujulikum kogudus, tippjuhtidega, Timoteus, Johannes. Suur võiks olla megakogudus tolla ajal. Paulus oma kirjades ainult tal leidub kiidusõnu selle koguduse jaoks. Mingil ajahetkel lasid ennast lõpaks. Nende edu oli nii võimas, liikumine nõnda suur. Nad lasid ennast lõpaks. Ja valeõpetused hakkasid sisse ronima. Ja mingil ajahetkel vallutasid ja neelasid alla selle koguduse. Ja sõbrad täna seal kandis, see sama ala on Türgi ala. Türgi on, ma ei tea, 98% muslim, islami maa ja... Ja mis oleks võinud olla, kui see kogudus oleks täna olnud seal? Ja muuses Jeesus ütles, paranda meelt. Ehk teisõnud andis võimaluse, asi ei ole läbi sellega, ütles. Kui sa ei paranda meelt, siis ma tulen ja lükkan selle küünlajal ära, see kogudus saab olema kõrvaldatud. Ja mis selle lõpeks kõrvaldas, oli lihtsalt valeõpetused, valed filosoofiad, leigus, kõikki muud asjad, millega nad tegelesid lõpuks neelas alla selle vaimuliku terahuse. Ma usun, et me ei tohi lubada seda juhtuda meiega. Need ainukene viis on toita ennast iga päev Jumala sõnas. Olla osa kogudusest. Ära jäta ära koguduses käimist. Peaaegu mingil põhjusel. Okei, vahest me oleme, ma ei tea, tõsiselt haiged ja edasi.
või sul on kuskile vaja minna. Aga las see pigem olla haruldane erand, et su pastor leiab sind mitte tulevat. Või enamus jaolt, et sa oled olemas. See on sulle eluliselt tähtis. Sa ei pruugi tunda ühe koosoleku järgselt, et vau, see oli ikka vägev. Mõni koosolek ei tundu üldse vägev. Aga fakt, et sa olid kohal, see, et sul oli see traditsioon, harjumus, see, et sa tegid seda, tugevdas see, ehitas sind üles. Ja sõbrad, me vajame julgustada teisi, me vajame hoida kokku, me vajame tõsta kõrgeks Jumala sõna ja võidelda selle tõe eest, mis meie kätte on antud. Ja seista vastu vaenlase rünnakutele. Ja me oleme osa võidukast kogudusest. Efesuse kogudus on tõesti tänaseks läinud. Aga Kristuse kogudus on jätkuvalt võidukas siin maa veel ja Kristuse kogudust ei saa ära pühkida. Ja me oleme osa sellest võidukast kogudusest.